Kaham jotono no, norok uansugwi tongkha na bo phung asiri siri biyang thangwi tong hwnwi. Hinkhe ang khe thangwi tongo Bisramganj hospital o doctor naijakna bagwi. Eko oboni bagwi obo ani esi 3-4 mas hai rok le kakhwna, tabuk bo hamya. Hamani hamani hinwi tongjago do, but hamya tabuk khai yok sao phatimani bagwi, bahan rak sawi phatio. Yok sao hinkhe soisuk liyani bagwi tini khe naijaknai hinwi uansukha. Hinkhe tamo sa, tamo rok sa naigrana. Hinkhe eko oboni bagwi bithi tabuk doctor swi tongo, pailai tongo. O chikonsa kwsani bagwi se 900, 950 hai baikha. Ani motor khe bwle. Mo khe o khali chadi do. Mo khe phuldi. Mo bo mo phulini adha ghonta pore phuldi tamo. Tabuk se baikha thokni mui rwui se ta chadi hinwi sajago kakai rok. Hwnkhe tabuk bithi rok nabai bai, obo khe chwng tabuk Agartala thangnani bagwi gari naisingwi tonglaio ta. Hinkhe Agartala thang, tamni bagwi thang, abo bo norok nuknai. So, nai tongdi. Hi, hello. Chwng Agartala phaimani hinkhe New Year ni bagwi chini program khlainani hinwi phailaimani ko. Chwng spot o tabuk sogwi laijak, achuk laijak jotono 2023 thana naimani bwkha swrangya wng laijak jotono. Jotono mok laijak hinkhe eko bye bye 2023 ni obo, obono last video chakmani upload khaijakma twi ko 20 nang sinai. 2023 no belai miss khainai. Hinkhe obo khe chwng stage o kalaikha, chwng cake ralaina hinwi. Secretary tai president. Borok je da phano tongdi, dais o kaphainani bagwi nokno haino hai bai. Khe chwng eko ani kumui keyboardist bo tamwi tongo ta, ang khe sound khwna rwliya, haiphano kisa khwnawano ordek rogo. Omo khe ani dara, dara Obhi, omo khe guitar, lead guitarist. Tamwi tongo borok. Yang khai Junesh, da teja kanya hai wngjak. Khe omo khe tamya swkang. Our promise family secretary tai president. Oi, oi, oi. Borok dakti dakti khe dais o phaiya khe belai khe chanai. 2023 thana nai tongkha, tamo hinwi sana muchung sari. Happy New Year! Dolok tamna kwrwi kha. Secretary tai president tai cashier. Bwkha swrangya 2023 thanaimani, tangwi hinkhe 2023 belai kheno special ani bagwi. Aboni bagwi rohorna muchungya, atomsa hothatsa paima haima tongmani bagwi bwkha swrangya ta. Tabuk 2024 o to bahai jani wng kaham da wng hamya da wng abo to kebo sai manya kho, hai phano surinai mwtairokni thani, Kaitorni thani jotono kaham khe tonthung hwnwi, jotoni bagwi kaham no wngthung hwnwi surinai. 2024 hinkhe lamsok laijak chwng 2024 no. Aboni bagwi cake rok ralaina nai tonglaio ta. Hello, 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 hello. 2023, tata. thulaijak chwng. Tei baksa baksa ba bwkha yoklaijak na. Haiphano tongthokma baino chwng bisi kwtalno to lamsokna nangnai bwle. Tangwi hinkhe o bisi bo kolok thangna nango, kaham kwrwng khe thangthung hinwi chwng khatung khabai khe lamsoklaio ta. Hinkhe ang bo tabuk cake tuksinai. Bai songrokno, dara songrokno cake tuknai, jotono tugwi manliya. Tangwi hinkhe baksa baksa tongo ayang stage o, wngkha tamwi tonglaio ta musician rok, hinkhe stage o dara songrok thangjak tongo baksa. Bono khe tugwi manliya, je back stage o tongnai rokno simi tukha. Bono khe bagwi chalaikha ta, chari laikha ta. Bai. Bye, Happy New Year. Bai Hammoni. Ang khai dancer. Happy New Year. Yang khai dress kanwi tongo. Yani dance. Tabuk khwnadi chini dara Bishal chwng jotoni bagwi tamo hinwi kaisa wish khaikha. Hinkhe chwng eko obo hai kheno chini 2023 no paithakni nairwkmung nairwgwi 2024 no lamsoklaikha khatung khaja khe. Tei kha khlaio 2024 jotoni bagwi kaham no wngani hinwi, tei chwng surilainai jotoni bagwi kaham no wngthung hinwi. Hambai ani video no nai.